makosana tikaonatu chithunzi chimene chikusewera pasikini pathopo njonda zimenezoto zatapidwa zili m'manja mwa polisi enapetu kumadzakhala ndi mafunso kuti awatapa pa zifukwa zotani apalamulatu mlandu wotani. Ayi ndithu makosana ngani ndionena kuti makosana amenewo mmodzi mwa iwo ndi msing'anga amene ali mbali yako yambirirayo ndi akuti ntchito imene amapanga using'anga wake amathandiza anthu kuti ngati ali ndi ndalama afuna ndalama zimenezo zichuluke zipange multiply iye ndetu ntchito yake ndi imeneyo ndi zimene kuti amakhala kupanga. Nawo chimene chinachitika ndichonena kuti makosana amenewa anapita ndithu pa galimoto yawo ku Monkey Bay mbomatu la Mangochi. Afika kumeneko anazapezano dona ina yake imene imapanga business ya Airtel Money kashopo kakenso ndoti chithunzi yake ndi chimene tikuchiona chikusewera pasikini pathopo titha kuona ndithu kuti panachuluka anthu after kutachitika incident imeneyo. Ndeno njonda zimenezi akuti mmodzi mwa msing'anga amene anapita mu shop imeneyo nkumpeza msikana amene amapanga opaleti business imeneyo ya Airtel Money ndi anayamba kumpanga convince imenemo kumuuza zona kuti ngati afuna kuchita bwino ali ndi kuthekera komuthandizira kuti ndalama zake zimene apangira business atha kuzipanga multiply kuti zikhale zambiri kandi kuti zifike mamiliyoni ka motani ndi maziwa sing'anga amene apangira convince. Msungwana ameneyo zikuona kuti ndithu anamvera zimene msing'anga amene amamuuza ndi anatenga ndalama yonse imene apangira business capital yake yonse yokwanatu 717,752 malayo kwacha. Atamupasatu ndalama ameneyo msing'anga ameneyo anatenga ndalama ija kuyikano mu pepa line yake pepa ndithu ya black ndi kanapanga masenga otani kumubondesatu msikana ameneyo ndi upeza zonoti wamuuza zonena kuti chithumba chimenecho chiplastic chimenecho asachisegule adikire kanthawi nanga maziwa za masenga amene zimakhalira anamwemba motero kuti nthawi after kanthawi ndi kuti ndalama zimenezo zikhano zambiri zikhala zoti zapanga multiply. Ndi msing'anga ameneyo anali ndi galimoto yake anamisa panja pa shop ya msikana ameneyo ndi anapeza zoti after pakanthawi anamuzoti ubadikire amenemo yojano ndi kutuluka ndi jumbo ina kupitatu kakwera mu galimoto yakeyo ulendo kumapita. Ndi msikanayo anapeza zonoti after kanthawiko wasegulano jumbo imene kuti aone kuti ndalama zija zapangadi multiply ngati mene amanenera msing'anga ameneyo anazazindikira zonena kuti msing'angayo ndi kuti wamunamiza wamuomba chifukwa ndoti mu jumbomo anapeza zimakope zong'ambang'amba muthaso kuona chithunzi imene chikusewera pasikini pathupo ndi kuti chithunzi yake ndi chimenecho atachosano mu jumbo imeneyo ya black mutha kuona ndithu kuti mulibe ndalama msing'angayo wawazika ndi kuti watenga ndalama zimenezo. Ndetu msikana amene zikuona kuti mutu unabalika anathamangira panzake amene amapanganso business kumufotokozera pa zimene wakumana nazo. Ndi nzakeyo sanachedwe anangoyimbirano foni apolisi aja makhala pa road block yapa mtakataka 10 atawayimbira apolisi aja anawawuza ma details a nambala anawawuza ma details a galimoto ya msing'angayo ndi polisi sinachedwe inapeza zonoti galimoto ikufika pa road block pamenepo anawayimisa ndi kumpeza msing'anga uja ndi kumumbwandira pamenepo amumbwandira kupita naye ku station ndi kumeneno amakapanga search mgalimoto mwake apezeka nozonena kuti mulaiti zithumwa chani ndi kuti zithini zina ndi zina zimeneno zinali ndi mankhwala muthaso kuona manja mwa msing'angamo ndoti muli chithumwa chimeneno chinali mgalimoto mwakemo. Ndipo amene amayankhulira polisi yakumene ku Monkey Bay amene atundi Alice Sijali asimikiza zankhani kuti anjatadi makosana awiri amenewa posatira kuti anabera msikana amene amapanga business ya Airtel Money. Hayi ndithu nkhani zake zosekesa apenanso zomvetsa chisoni kuti kodi masiku ano ndomanamizidwa ndi makhuluku ngati amenewa kapena tizinena kuti anamubondesa ndi masenga ena ake. Koma ayi ndithu masiku ano zinthu zinasintha anthu tikwena ndithu tizikhala ochenjera pa zochitika. Mbava zinachituka kwambiri ena amabwera ndithu mu zina la sing'anga ngati mene zinakhaliramo. Nkhanitu ngati imeneyi yopezeka zonena kuti anthu aberedwa ndalama ndi asing'anga mwanjira ngati imene yoti amafuna kuwachulukisira ndalama zakhala zikuchitika malo ambiri ku Malawi kuno. Tikumbukiranso ndithu kuti mchaka cha 2023 chakumayambiriro kunachitikanso incident ngati omwe ku Mangochi komweko kunapeza zoti mkulu winake amapanga business kumeneko anatenga ndalama zake atanamizidwa ndi msing'anga kumene kuti amuchulukisira ndalama ndi kuti noto munthu anatenga ndalama zonse zimene amapangira business ndalama zokwana
5 million malawi kwacha kumpasa msing'angayo kuti amuchulukitsire. Kenako mukupita kwa nthawi anampasa chisaka chimene amati mukupita kwa nthawi ndalama zimene zinali mmenemo zisandukano kukhala zambiri zichuluka, koma mukupita kwa nthawi anazapeza zoti mamasiku amene anagwirizana zoti azasegula chisaka chimenecho anachisegula kupeza zoti mulibe china chilichonse, munalitu masamba komanso ndekuti ma newspaper. Atapita kukadandaula ku polisi ndekuti polisi ya kumangochi inayamba kumpanga track msing'anga ameneyo anapeza zoti anamumbwandira. So incident inaso inazachitikanso kulimbi, kunali doctor wina wake chamusika kulimbi uko ankazitchula zina loti Jere, nde mkulu ameneyo ankakhala akunamizanso anthu kumene kuti amachulukitsa ndalama, anthu amene ali ndi ndalama atha kuwachulukitsira kukhala zambiri, mpaka na ndithu anaphunzitsa mkulu wina wake anali driver wa minibus kumeneko yemwe dzina lake ankaziwika zonena kuti Chimwemwe. Nde mkulu ameneyo Chimwemweyo ankasunga ndithu kuti ndalama take anali ndi plan yoti agule minibus, anasungira ati ma savings take kwa nthawi ndithu. Munthu ameneyo ndalama yake inazafika ndithu 500,000 malawi kwacha, nayi ndalama ambiri. Nde ataphunzitsidwa ndi msing'angayo anapeza zoti atenga ndalama zimenezo ndikuzika mukamphika kena kake. Basi noto msing'anga uja kuvindikira kutani kupanga zimalicho zake zindizi kumunamizanamiza chani, ndeka anampanga trick motani ndikupeza zoti no ndalama zija waziyosamo. Ndi anachimuwuza kuti chimphika chimenecho achivindikire apitise ku nyumba kwake mukupita kwa nthawi ndikuti ndalama zimenezo zichuluka. Nde anampasa masiku ndithu angapo kuti akhale akudikira zimenezo, ndakuti akangosemphetsa azapezeka zonena kuti ndalama zimenezo azasanduka mapepala ndimene anamuwuzira. Nde msing'anga amene Jere atangomaliza zimenezo atangophulira ndalamazo anang'ambikato kuchoka kulimbiko kupitano ku Mangochi. Ndipo potengera kuti Chimwemwe anali driver amachoka Mangochi kupitanso kumene kulimbi anakumana ndi msing'anga uja ku Mangochi. Ndi zinamuzizimusa kwambiri kumufunsa, anamuwuza zonoti mupite mutha kukatsegula chimphika chimenecho mupeza zoti no ndalama zimenezo zakhalano zambiri. Atapita ku nyumba kukafika kumeneko anapeza zoti kutsegula chimphika anapeza ndithu munali newspaper komanso 100 kwacha yeniyeni. Ndipo satira zimenezo nazo zoti wamuomba msing'anga ameneyo anapita ku polisi ya kulimbi kukadandaula, ndi apolisi ya kulimbi anazalumikizana ndi apolisi ya ku Mangochi ndikumpanga track msing'anga ameneyo anamugwira. Atamugwira kumusecha kumene amakhala anapeza zonoti no munyumba mmenemo munali zimasaka zonena kuti muli zimankhwala zichani zinsupa zambirimbiri zinali mmenemo, plus iso anali ndi zima ID zosiyanasiyana zochuluka kwambiri. Ndi amati akafika ku dera lina amasintha zina ndikuti azinena zina lina. Pogwiritsa ntchito ma ID amenewo akachoka kumeneko akamuomba wina apitanso dera lina ndi zimene ankachita. So zimene zimachitika ndizona kuti padakale panopa anthu tikuyenera ndithu tikhale ochangamuka. Palibe munthu amene anganame kuti angachulukitse ndalama kupatula munthu kugwira ntchito molimbika. Ndi pamenepa Amalawi tikuyenera ndithu tizikhala maso osanamizidwa ndi akamberembere amene amabwera mu zina loti asing'angatu ochulukitsa ndalama. Ayi mmenemo nkhani zake ni mmene zikuyendera, kuthekatu mwene maganizo pa nkhani imene pamene tinazona kuti ku polisitu ya ku Mankibe ambwandira asing'anga amene anamuomba msikana wina wake ndalama zokwana 717,752 malawi kwacha zimene amati amuchulukitsira. Ngati maganizo amenewo alipo mutha kutifotokoza comment section, koma mulemekezanso maganizo anzathu. Sewole panga like video imene komanso panga subscribe channel cha Fox Malawi News 18 chingoti nkhani zambiri zikamachitika ndithu zitha kutipeza mosavuta.